Helo! Croeso i'n tŷ ni. Ni'n mynd i wneud sesiwn 3 o'r tŷ heno 'ma. Georgia dw i. A Iwan dw i. A ni'n gobeithio fydd um, y plentyn sy'n gysgu lan stâr ddim yn mm -hmm. deffro rhywbryd yn ganol hwn. A bod y GoPros mae gyd on. Dyn nhw gyd yn fflachio. 1, 2, 3, 4. Mynd fel Oce, okay. mm -hmm. yndi, mae'n gyd yn fflachio. Cool. Da ni'n mynd i ddechrau hefo Cân Werin. Ie, yeah, so oedd hon yn gan oedd ar y record gynta, neu'r albwm gynta nes i, yr albwm Week of Pines, ond can efo geiriau gan yr anhygoel J Glyn Davies, Codi Angor, a fi jyst 'di bod yn canu hon ers blynydde, mae'n teimlo'n eitha therapeutic ar hyn o bryd. Falle achos bod hi'n sôn am fynd mas tu hwnt i ffiniau, so mae hwnna adleisio ar hyn o bryd, felly gobeithio wnewch chi joio. Dyma Codi Angor. Mae'n di. Mae'n llenwi'n gyflym o gie bach. Mae'n cwrs ni ar y cefnfor. Rhaid i ni bellach ganu'n iach. Pryd gawn ni godi'r angor? Y mae'r Blue Peter yn ei lle. Mae'n cwrs ni ar y cefnfor. Cawn weled eto groes y de. Pryd gawn ni godi'r angor? Mae gwledydd pell tu draw i'r môr. Mae'n cwrs ni ar y cefnfor. Mae'r heulwen yn San Salvador. Pryd gawn ni godi'r angor? Ffarwel fy nghariad i ryw daith. Mae'n cwrs ni ar y cefnfor. Rwyf wedi gaddo priodi saith. Pryd gawn ni godi'r angor? Pryd gawn ni godi'r angor? Da ni'n canu hwnna i'r bychan mynd i gysgu, o'n i'n rili agos i at ganu... Enw fe. Enw fo. Ie. O. Ti nesa, fi'n credu. Fi nesa, ia. Mae hon gan newydd. Sydd hefyd yn sôn am mynd allan. Dwi'n really aware o'r camera yma fama. Mae reit yn, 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 yn ngwyneb i. O, dwi'n i ddim. Mynd â'r tŷ am dro 'di enw hon. Mae hon yn gan am Ben Llŷn. Lle ges i magu yn rhywle nad ydw i wrth gwrs yn gallu mynd iddo ar y funud. Deud gwir, mae'n mae gan addas iawn i'r cyfnod yma, achos mae'n gan am y teimlad na o fod isio dychwelyd yn ôl i rywle achos pam ti ffwr a pam, pam mae o, ti, ti di gyrraedd, ti'n ti mynd i boeni am yr holl bethau bach sy'n newid heb i chdi fod yna i sylwi ar y newidiadau yna ac yr ofn na byddi di yn dod nôl rhyw dro a bydd na rhywbeth wedi newid neu yn y gan mae yr ofn bydd na rhywun wedi dwyn y swyddfa bost neu rhywbeth. Ond um, ie, mae'n sicr yn... Achos yn fama yn Aber, dwi'n gallu gweld Pen Llŷn, ond dwi ddim yn gweld manylion. Reit, oce, okay. Mynd i'r tŷ am dro. Faint sydd 'di mynd? Ddim bob dim, dwi'm yn meddwl. Faint sydd ar ôl? Sa rhywun di dwyn y swyddfa bos Gael warchod ti Rhag ofn y daw na rhywun draw ryw dro. A mynd â fo. A mynd â fo. Achos o'n i am ddod draw ar ôl ni ddod nôl. Ydy bob dim mewn car a mynd lawr at y môr a deud O mi fydd bob dim yn iawn yn y diwedd ac mi gei di fod yn llonydd eto. Ac os cae gyfle i fynd cyn i bob dim droi'n rhywbeth arall, wel, mi ai a bob dim lawr lôn gul at y môr i dal nhw'n dynn a deud mi fydd bob dim yn iawn yn y diwedd ac mi gei di fod yn llonydd eto mi fydd bob dim yn iawn yn y diwedd ac mi gei di fod yn llonydd. Ti'n gweld lle dwi'n mynd? Ti'n gweld lle dwi'n mynd? Ti'n gweld lle dwi'n mynd? A chdi. Ti'n gweld lle dwi'n mynd? Ti'n gweld lle dwi'n mynd? Ti'n gweld lle dwi'n mynd? A chdi. Neis. O, neis. O, hwnna rili da. Ai. Rili weird neu hyn o parlwr ni. Parlwr dwi'n ei alw fo, dwi'n ffansi. Be sy'n neis ddo yw, so be chi ddim yn gweld, ond ni'n gweld yr trwy'r ffenest, yw'r goleuadau gyd lan yn Penparcau, just o dan Pendinas, so kind of yn teimlo fel bod ni mewn amphitheatre massive, efo pawb just a ffôns nhw mas. Ie, ti'n Os gweld- oes gen ti ddychymyg, ie. Dychymyg neu ego. Patchy crowd. Mae yna batch mawr du yn fanna, er Maen nhw'n enghraifft. gynulleidfa mor fawr, ti jyst yn gweld rhai o'r ffôns. Ond na, be fi'n gweud yw, mae'n rhywbeth really Odd am hyn. comforting am weld tai pobl. Fi'n falch bod O, nhw ie, gyd na. ma' hynna. Fo goleuadau nhw mlaen. No, mae'n mae'n gysur dyddiau yma, drych, achos mae mor hawdd just mynd yn sownd yn dy fyd bach dy hun. Ie. Neu tan di'n canol, anyone, Ie, de? yeah, hon di'r gan ola. So, diolch am watching ni. A byddwch saff a byddwch iach a hapus. O, dwi'n gobeithio neith batris bob dim bara. Ni'n mynd i wneud can o'r enw um, Terracotta sy'n ymddangos ar um, yn album newydd i Mai sydd allan nawr. Um, ac mae'r gan hon... Ie, yeah, mae hon yn gan am ddod nôl i'r gorllewin a ffindo cysur yn y pethau bach. A ie, yeah, eto mae hwn wedi teimlo'n eitha addas a poignant ar hyn o bryd. Trio sort of ffocysu mewn ar yr, y mân bethau, pethau bach na. Um, Sorry, mae'n nghader i'n ofnadwy o swnllyd. Ie, yeah, dyma terracotta. Sorry. Cool. Wel, um, diolch am ymuno â ni yn, yn stafell fyw ni. Diolch am ddod mewn. O bellter. Ie, leia dwy fetr i ffwrdd. Ie, mae'n weird meddwl bydd pobl actually'n gwrando ar hein. Wyt ti'n dychmygu bod bobl yn gwrando rwan? Na. Na. Ti'n meddwl? Dwi'n gwybod, mae lenses fatha llgada pobl Ie, fedru. Mae'n scary cos ti'n mynd i gwybod os... Ie, anyway. Ie. Wel, ie, diolch yn fawr dyna yn trio'n tŷ ni. Byddwch yn saff. Ie.